stało się. 6. odcinek drugiego sezonu Lokiego, wielki finał. Wybrzmiał, pojawił się na naszych telewizorach i cóż to był za finał, naprawdę, cóż to był za finał. Życzyłbym sobie, żeby każdy z seriali, no nie tylko Marvela, ale rzeczywiście każdy z seriali miał taką możliwość, żeby tak się pojawić. Fabuła jest bardzo przewrotna, no bo wiadomo, że tak, no czas się skończył, wszystko się niby kończy, no ale Loki znalazł czas, inaczej, znalazł sposób, ażeby się ogarniać i kontrolować te swoje poślizgi. No i w tym momencie może się cofać w czasie, przesuwać się troszeczkę do przodu. I tak się zastanawiałem na początku, znaczy na koniec poprzedniej recenzji, czy on na przykład może się tylko i wyłącznie poruszać w obrębie tej powiedzmy świętej chronologii tej agencji, czy na przykład może stwierdzić, a to ja się cofnę do pierwszych Avengerów i może tam coś zmienię. Tutaj się poruszamy tylko i wyłącznie cały czas w serialu Loki, więc akurat nie wyszedł sobie, a nie, to akurat sobie wyjdę poza. No i rzeczywiście bardzo mi się spodobała jego postać, bo no Loki próbuje, tak, no rzeczywiście nie wychodzi i jeszcze raz nie wychodzi, więc wiele razy próbuje, aż do momentu, kiedy no tak, ma spotkanie z He Who Remains, przepraszam bardzo, no i jest konkretna rozmowa, konkretny temat i można by powiedzieć, że jedyną tak naprawdę opcją, no bo wszystko się sypie, cały czas się wszystko wali i tak naprawdę jedna opcja, żeby cokolwiek z tym zrobić, to jest sprzątnąć tego, powiedzmy, no, Kanga, Timeleya, tego, który pozostał, He Who Remains, ale jest jeszcze inna opcja, bo Loki no tak naprawdę nie chce zabić Sylwii, bo to jedno tak naprawdę jest jedyne wyjście z tego wszystkiego, ale co mi się bardzo podoba, no to Loki mimo wszystko próbuje, bo tutaj rzeczywiście zbiera ekipę. To troszeczkę brzmi jak Blues Brothers albo jak 100 000 innych filmów, gdzie zbieramy ekipę, żeby coś rzeczywiście super świetnego zrobić. Wiem, że to ostatnie 2 odcinki, ale tutaj tak rzeczywiście jest. No i jest jedna scena, która mi się bardzo spodobała. Spodobały mi się wszystkie sceny, ale jedna mi szczególnie zapadła w pamięć, gdzie no, Loki bierze Timeleya do obiegu, do Uroburosa i mówi: ile czasu by mi zajęło, ażeby ogarnąć te wszystkie naukowe sprawy, tę fizykę i tak dalej na poziomie, który wy macie. No to mówi, no to było zajęło ci kilkadziesiąt lat. No właśnie i w tym momencie Loki poświęca siebie i przez kilkadziesiąt lat uczy się jak to wszystko działa, co, gdzie, jak i kiedy, żeby pomóc, żeby cokolwiek zrobić, bo no on nie chce być już sam, to już wiadomo, że on przechodził swoje fazy, tak, no wiadomo, że Loki z pierwszych Avengerów i Loki, który później współpracował, powiedzmy, z Thorem, to nie są te same osoby, mimo że to ta sama osoba, ale facet wiadomo się zmienił, a tutaj przeszedł jeszcze inną metamorfozę i rzeczywiście jestem zbudowany tym, co się stało, bo Loki przez kilkadziesiąt lat zagłębia się, cały czas mając gdzieś tam w pamięci kontrolowanie tych poślizgów i tak dalej, no więc rzeczywiście to robi ogromne wrażenie. Tak się zastanawiałem, bo no, tutaj mamy pewnego rodzaju reset, tak, te wszystkie linie czasowe się porozwalały. Zaraz powiem o tym, co tam następuje. Nie ma sceny po napisach, bo reżyser powiedział, że scena po napisach w takim odcinku zabrała zbyt wiele od z ładunku emocjonalnego, jaki ta właśnie część miała, więc stwierdził, że nie będzie tym razem sceny żadnej po napisach. I rzeczywiście tam się namieszało. No już po obejrzeniu Lokiego obejrzałem Marvels, które były kręcone chyba wcześniej, ale tam rzeczywiście wydarzenia z Lokiego nic nie zmieniły. To akurat jest inna sprawa. Na końcu będzie recenzja Marvel, może sobie kliknąć, zobaczyć jak to wygląda, ale rzeczywiście tutaj może później się coś rzeczywiście wydarzy w kolejnych filmach, które no, dopiero w 2025 roku, bo w tym momencie Marvel zapowiedział, że w 2024 będzie tylko i wyłącznie jeden film z MCU. Mówię o filmach, nie o serialach, bo w tym momencie zapowiedzieli, że What If, czyli co jeśli dostanie drugi sezon, a w przyszłym roku zobaczymy tylko i wyłącznie trzeciego Deadpoola. Za to w 2025 roku mają być 4 projekty, no ale to rzeczywiście domyślam się, że to już może się troszeczkę pozmieniać, że będzie rzeczywiście grubo. Ten odcinek jest bardzo poetycki, bo oprócz tego, że jest naprawdę, on jest tak napakowany emocjami jak dobry kabanos, dzieje się bardzo dużo Loki z tymi wszystkimi rzeczami, to tak samo ładunek emocjonalny, który dostajemy, jest wiem, pomyślisz, skruch, ty mówisz o Lokim, o jakimś filmie, o super bohaterze, czy o super serialu, super złoczyńcy, w ogóle co ty tutaj gadasz, ale rzeczywiście
ten serial jest tak poprowadzony, no to co mówiłem przy okazji pierwszego sezonu. Loki, jak dla mnie w tym momencie to jest najlepszy serial Marvela. To nie ma w ogóle co gadać. Jest to na pewno czołowa trójka najlepszych produkcji w ogóle Marvela, które oni do tej pory poczynili, no bo serialowo no nie ma co porównywać, tak? No, spróbuj to porównać z Sekretną Inwazją, to po prostu się w ogóle nie umywa, czy tam Moon Knightem. No ale mam nadzieję, że będzie to rzeczywiście dobrze odebrane i będzie trzeci sezon. Reżyser właśnie Lokiego, a także reżyser wspomnianego przeze mnie Moon Knighta, obydwaj wybierz mnie, zgłosili się, że chcą jak najbardziej poprowadzić i wyreżyserować Avengers Kang Dynasty, mimo że kilka dni później już Kevin Feige, no czy to powiedzmy jest plotka, czy to jest potwierdzone, powiedział, że rezygnują z Kanga, w ogóle, bo tam wiadomo, Jonathan Majors aresztowany, oskarżony, sprawa się ciągnie w sądzie, że Kang zostanie rozmyty. Ciekaw jestem, jak to będzie, no bo rzeczywiście ten Kang się już pojawił w kilku produkcjach. Wspomnieliśmy oczywiście chociażby o Ant-Manie. Tutaj. No zobaczymy, jak oni z tego wybrną, chyba że trzeba będzie coś wielkiego zrobić. Może akurat to, że Loki tam namieszał z tym multiversum, z tymi liniami czasowymi, coś zrobi, coś pokaże, że rzeczywiście namieszało się, ale na samym końcu on sobie uświadamia, że no jest tylko jedno wyjście, jakie może rzeczywiście spowodować. No kiedy tam rzeczywiście Timely w końcu po iluś tam, domyślam się, tysiącach prób, troszeczkę to mi pachnie Dniem Świstaka. Dam taką ciekawostkę, widziałem, że to jest troszeczkę jak Dzień Świstaka, w którym grał Bill Murray, a Bill Murray wystąpił w Quantumanii. No okej, w porządku, super, rewelacja, niekoniecznie Quantumania rewelacja, ta ciekawostka jest super fajna, ale w końcu sobie ogarnia, co trzeba zrobić, że to rzeczywiście nie chodzi tutaj o to, no, o wrzeciono, które to trzyma wszystko, o ten cały sprzęt Timeleya, tylko rzeczywiście no, jest inny klucz, no i on w końcu jako no Bóg, no co tu dużo mówić, zresztą sam to mówił wiele razy, zasiada na tronie, pojawiają się oczywiście słynne Loki rogi, czy jak zwał, tak zwał. Ktoś nawet się dopatrzył, że grafika, która się tam pojawia na jego rogach, hełmuje, kasku, nieważne jak tam zwał, tak zwał, jest identyczna jak właśnie ta, która była w kaplicy, czy tam na tronie, czy tam w tym miejscu, gdzie tam He Who Remains obcował, bywał, tam rzeczywiście to jest w ten sposób zrobione, że to jest dokładnie to samo, no to na pewno nie jest zbieg okoliczności, to było zamierzone i tak dalej, i tak dalej. No i Rocky chociaż w sumie Loki siedzi na tronie czasowym, powiedzmy po wsze czasy, ależ pięknie to zabrzmiało, po prostu rewelacyjnie. No i sam Tom Hiddleston powiedział, nie, to jeszcze nie jest koniec, ja jeszcze nie przestałem grać Lokiego. Ta postać rzeczywiście jeszcze może zaistnieć w szerszej perspektywie, nie tylko w serialu, ale również i w MCU, więc no nie zdziwiłbym się, gdyby przy okazji kolejnego Thora, bardziej chyba przy okazji kolejnego Avengersów, albo jakiegoś projektu, który będzie zdecydowanie konkretnie traktował właśnie o multiversum. No, tu mówię, że dopiero w przyszłym roku jeden film, bo Deadpool, ale wiadomo, że Deadpool będzie już się poruszał w multiversum, bo jest potwierdzonych też kilka występów ludzi z różnych uniwersów, nomen omen, więc zobaczymy jak to będzie wyglądało. Może piąty Thor? No zobaczymy. Na szczęście Taika Waititi powiedział, że on już nie będzie reżyserował piątego Thora. Ja już dziękuję bardzo, umywam ręce i jestem mu za to wdzięczny, bo o ile trzeci Thor był w porządku, to czwarty to jest cytując traperów nad Wisły, spójrzmy story na te spory i pomówmy o Batorym, bo nie było rzeczywiście o czym gadać. Ale wracając do Lokiego, tak, rzeczywiście jest pięknie zagrany, dużo postaci, co jest najważniejsze, postacie się rozwijają, bo nie tylko oczywiście Loki, no ale i Mobius też nagle stwierdza, że okej, no chyba rzeczywiście czas już opuścić agencję, sprawdzić co innego, co się dzieje. Renslayer. Co się z nią stało? No bo rzeczywiście nie gdzieś tam się wcześniej odłożyła łyżkę chili, a tutaj jest, gdzieś tam się pojawiła, gdzie? Zobaczę, jeszcze nie wiem, żadnych teorii, żadnych plotek na ten temat nie słyszałem. Jeżeli masz jakieś informacje na temat tego, daj mi znać, napisz w komentarzu, co tam się wydarzyło. A Loki mam nadzieję, że powróci, bo to jest genialny serial. Jak chcesz znać moją opinię, to oczywiście ocena jest na filmie, możesz sobie sprawdzić. Jest to idealny, genialny naprawdę serial i mam nadzieję, że
trzeci sezon powstanie, ale nie będzie to na zasadzie, dobra, no skoro super się to odebrali ludzie, skoro rzeczywiście super się to podobało, może zrobimy teraz szybko, dawaj, ciach, od razu na, no powiedzmy, na Wielkanoc kolejny odcinek, kolejny sezon. Nie, mam nadzieję, że będzie tak samo jak i ten drugi sezon, będzie rósł, będzie rzeczywiście dobrze zrobiony, bo odcinać kupony jest bardzo łatwo, co Marvel rzeczywiście pokazał przy okazji kilku ostatnich produkcji i nie były to produkcje dobre, a Loki, no to jest kino, no wiem, że to jest serial, ale naprawdę ogląda się bardzo dobrze, ogląda się pięknie, dużo rzeczy się zgadza, jeszcze więcej jest ciekawostek, smaczków, mnóstwo, a chyba tak naprawdę, a żeby obejrzeć to wszystko, żeby zrozumieć, to jest tak na przykład jak między innymi z Zagubioną autostradą Davida Lyncha. Oglądasz film pierwszy raz i tak się zastanawiasz, ale o co chodzi? To są Mulholland Drive, tego samego reżysera. Potem, żeby obejrzeć drugi, trzeci raz, a nagle jest, o proszę bardzo. Szósty zmysł tak samo, kiedy oglądasz pierwszy raz, niewiele się... wiele, ale nie wszystko się zgadza. Oglądając drugi raz mówisz, proszę bardzo, jakie to oczywiste. I tak samo jest przy okazji Lokiego, że jeżeli zdecydujesz się obejrzeć po raz drugi, no pierwszy sezon albo drugi sezon, no to w tym momencie dużo więcej ci się rzeczy wyjaśni, nagle będzie, o proszę bardzo, to w tym momencie wszystko ma sens, bo wiem, że to jest w tym odcinku nawiązane do tego, co będzie za 3 odcinki, a za 3 odcinki będzie nawiązane do tego, co było w pierwszym sezonie i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście nic, tylko polecić, obejrzyj. Jest, jak mówiłem wcześniej, dostępny na Disneyu Plusie. Jeżeli nie wiesz, czym jest Disney Plus, to na końcu wrzucę filmik, jak to się je, czym jest Disney Plus, w ogóle jak założyć konto, a więcej, jak najbardziej, więcej recenzji Marvelowych, komiksowych, Disneyowych, gdzieś tutaj, tu, no, pojawiają się, obejrzy, bo rzeczywiście to są zacne. Nie często, często to są zacne produkcje.